yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas cu awe tardi boso por ta den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor mi persona Edward Yanga. Di manera semper nos tin un invitado special hunto cu mi den e programa kende awe tardi lo ta nos ruman Melvin Sencha y tambe compaña pa Edmond Isidora kende ta riba camara y pantaya. Pa nos por trece e programa pa bosan. Nos ta hopi contento cu boso ta sintonisando Solucion TV awe tardi y nos a intitula e programa di awe tardi Pronosticonan di Preocupacion pa Futuro. Si, vidente oyentenan, pronosticonan di preocupacion. Pa futuro. Esei ta e titulo awe tardi cual ami y Melvin Sanchez lo bay dialoga riba djele y tambe Boyce riba e parti di camara y pantaya kende ta den e studio. Anto e ora ey manera semper prome cu nos bay nos ta busca presencia di nos Señor hunto cu nos y awe tardi manera semper mi ta duna privilegio na esun cu ta invitado especial Melvin Sanchez. Ku e por bai den un palabra di oracion pa nos por habri e programa awe tardi. Danki ruman Yanga, un privilegio pa mi un bia mas di ta kompañá bo den bo programa. Amen. I nos ta agradesido ku en bèrdat nos Señor Dios a kuida di nos i El a yena nos ku su Spiritu pa nos en bèrdat por a papia di akuerdo ku su Palabra. Amen. Nos ta baha nos kabes, nos ta bai den orashon. Danki Señor Dios Tata bo ku ta mora den e santuario selestial. Nos sabi ku bo ta santifiká i bendishoná pa semper. Amen. Nos ta pidi bo kariñosamente Señor, pa medio di bo Santu Espíritu bo por kompañá nos di mesun manera ku nos a bin ta prepará pa e programa aki ku awor aki Señor pa e por tuma kontròl di nos mente, di nos palabranan ku nos lo bai na papia. Pero tambe nos ta pidi bo kariñosamente pa habri entendimentunan di tur esnan ku ta skucha, pa nan tambe por tin e komprendimentu i yega na konosementu di e statura di bo Yu, Kristu Hesus. Nos ta pidi bo kariñosamente ku bo ta ku nos pa medio bo Santu Espíritu, kompañá nos, yena nos ku bo pas i trankilidat i bèrdat, Pa asina tur lokual ku wòrdu papiá ta salí, Señor, for di bo trono. Eseinan tur nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen aleluya masha masha danki ruman Melvin kontentu trobe ku nos por ta huntu den e programa Dialogo Universal kaminda nos lo bai interkambiá riba pronostikonan di preokupashon pa futuro. Vidente oyentenan, ta gritunan alarmante ta loke nos ta tendiendo di sientífiko, lidernan geopolítiko, lidernan religioso atraves di tur medionan di komunikashon, radio, televishon, internet, Facebook, Twitter, etcetera, etcetera. Anto Nos mester sa ku promé ke tempu ki for na diesnuebe bintiun, Albert Einstein, e hòmber ku a gana Premio Nobel, ku ta e deskubridor di atomo, proton, neutron, a bisa, Mi tin miedu ku den futuro siensia, teknologia lo surpasá e mente humano i nos autodestruí nos mes. Anto ban wak ta ki tempu nos ta bibando aden di akuerdo ku e Palabra di Dios. E buki di Daniel, kapítulo diesdos, versíkulo kuater, ta bisa, Ma pa loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí, i seya e e buki te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu, sensia, konosementu lo oumentá. Anto nos ta mira ku nos ta bibando den un era kaminda e lastu 30 aña aki siguramente, Melvin, Siensia a avansá asina. Ku un velosidat enorme. Exactamente. Ya? Exactamente. Manera bo si ta mustr'é riba pantaya kon nos sistema inteligensia artifisial, robòt, etcetera, ta tumando posishon kasi di hopi trabou i di hopi kosnan ku e ser humano mester ta hasiendo. Nan E ta arti hasiendo. e inteligensia Hasta artifisial, kushiná, robòt, Reon. nan ta tuma posishon. Awor, ta un kos ku Albert Einstein figurá ku kasi shen aña pasá a bis'el i a gana e premio Nobel komo e hòmber di siensia. Anto e ora nos tin di wak pa pa e no surpasá e inteligensia i mente humano pa outodestruí humanidat. Esei tambe Einstein a bisa ku e por bira un outodestruktivo pa e ser humano. Ke men, nos mes ta traha un kos ku mañan ku Dios ke ta kaba ku nos mes. Exactamente. Ruman Yanga ta tin parti tambe hopi curioso en berdad. Si nos mira, bo menciona Albert Einstein, en berdad ta un homber cu e homber mester tabata tin su mente, su mente tabata wordo dirigi door di e ser supremo. Pasobra e ta cuminsa na bisa nos, no, cu cu cualkier hende cu lesa evangelio mester sinti e presencia di Jesus. Ke men aina bo ta mira Melvin evidente oyentenan ke ta tin algu te maken ku Skritura. Exactamente, enton esaki ta esun ku ami a gosa di dje. E ta bisa ku tin un forsa motris mas poderoso ku vapor ku ta manda barku, ku elektrisidat ku nos tin, anto ku energia. Anto e ta bisa e forsa ei ta nos boluntat. Pasobra te ta move pa nos por tin kambio i transformashon, lokual ku Señor ta bisa nos ku e lo hasi ku nos tambe ta a base di nos boluntat, Liber. nos ta por wòrdu transformá. Amen. Anto den e grupo ku bo menshoná atrobe di G7, bo menshoná di e lidernan sientífiko, geopolítiko, ta un asosiashon por ta G7 hopi hende no sa di dje, ta un foro polítiko ekonómiko intergubernamental e ta, anto e ta konsistí di Alemania, Kanada, Estados Unidos, Fransia, Italia, Hapon i Reino Unido. Pero tin un mas, ku ta Union Europeo, e tambe ta miembro pa motibu ku e su representashon polítiko permanente ta hasié un miembro de facto. Anto nan ta e aktornan global di mas grandi pa motibu di nan peso polítiko, ekonómiko i militar. Anto nos ta haña banda nan tambe e parti religioso ku ta papa ku tambe ta manera un Un konsehero. medio sosten. Sí. E tambe ta tin e mesun preokupashon ku hende a wòrdu dotá ku tantu sabiduria di Dios ku nan ta kapas di hasi kualkier trabou. Anto e miedu ku Einstein a a manifestá e tambe a manifest'é ku ku tur e siensia i teknologia avansá di di robòtnan ku kier meki ku inteligente artifisial por hiba nos tambe na outodestrukshon. Dus ta un ripitishon kasi di loke Einstein a bisa. Nos ta mira den nos den nos tempu aki den e e unimentu di G7 etcetera. Pronóstiko di preokupashon pa por skapa mundu di desasternan natural i di futuro ku a kuminsá kasi nuebe aña pasá den reunionnan na binti diesinku di cop. Cop 20 na Paris pa firmamentu, ahuste, akuerdo, kambio klimátiko, redusí CO2 i medio ambiente mas limpi, aire puru, etc. Awor, manera mi a bisa hoy pafó, Melvin, ora mi mira e kos aki mi ta bisa, un e pronóstiko di Dios ku den Génesis nuebe ta bisa, Hamas el a el a primintí na humanidat, pasobra el a hasi un un promesa na henter humanidat, no na Noe so, ku nunka mas globalmente el a destruí. Pero si bo mira na un hendenan ki ta bai, nan ta bisa bo ku lo bai tin un destrukshon globalmente. Si nos no hasi nada pa aña binti sinkuenta, ku lo no ku lo no eksistí hende mas. Sí, pa motibu di e outo e kambio klimátiko ku lo ta motibu ku nan ta pensa ku esei lo bai lo bai kousa nos tantu destrukshon ku e koi por hiba nos na nos desaparisashon. Sí, ke nan di ku mundu lo no bai eksistí mas. Anto bo ta mira e ora ei nan ke un ambiente mas limpi, awor tur e kosnan aki ta bon, etcetera, etcetera. Tambe e sistema di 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 bini huntu e dieshete partinan ku nos ta mira akinan aki. E dieshete motibonan, obhetivonan di desaroyo Pa por sostenibel. tin un miyon desaroyo, no? Desaroyo, si. Build back better, ban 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 kuminsá di nobo Un ku un reseteo. solushon mihó trobe, un reforma. Un reseteo. Sí, ku mundu. Ku sinku aña despues di akuerdo ku Paris, na binti binti, Covid a dal aden bira un pandemia kontagioso, kual ya un pelikula den mesun aña binti diesinku Matt Damon a a yam'el e contagious, kontagioso. Ku a kuminsá na China, anto e koe a ripití mes kobo. Tin ora nan ta bisa ta plannan ta plannan traha, ta kasualidat òf konspirashon. I nan atrobe ta bin redukshon di hende, di e ser humano. Nan ta preokupá Ku tin muchu hende huntu riba ku e e konspirashon ei ku ta bisa, no, ta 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 konspirashon, ta konan ku nan ta konspirá, nan tin sigur, ta ideanan ku nan ta biba. Pero di mandatario ku lo a ekspresá esei, esun mes ku lo a buta su mes komo presidente, kandidato presidensial na Merka. E tambe a papia di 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 reduci e poblacion di mundu. Ok. Ante ora ei nos ta mira ku tin algu ta maken ku konspirashon si. Manera tabata e pregunta i palabranan di Job, sinembargo tin un sita bíbliko ku por duna algu di komprondementu. Ban wak Job, no, wak Lukas bintidos, 31, Hesus ta bisa ku Simon, Simon Pedro, mi ta mira ku Satanas a pidi pèrmit pa sefta boso manera trigu. Anto ora bo bai na Job unu diesun, e ta bisa, e ta bisa Dios, Saka bo man awor i mishi ku tur loke Job tin. Siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje. Asina ei Satanas a bai for di presensia di Señor, i Dios por a permití Satanas trese pestilensia riba Job. Awor si nos mira loke a pasa na binti binti, despues di tur e areglonan ku ta tin, otro ta bisa ta plaga di Dios, otro ta bisa ta konspirashon, etsetera. Anto e ora ei Lukas dies, no, Lukas bintidos dies a bisa nan, Mira, ora boso ta drenta e siudat, boso lo kontra ku, no, e kos ta robes, e kos mi kier a bisa. Lukas bintidos, 31. Sí, ta Lukas bintidos, 31. Ku Satanas ke hasi ku nos manera ta hasi ku bagas di trigu. En bèrdat e pidi nos por saka afó kaminda Hesus a pronostiká a tokante di e fe di Pedro. Pero e no a bis'é pa Pedro so, pero el a bis'é pa tur e sobranan tambe. E kos ei ta mustra ku en bèrdat Dios sabi den ki mundu hostil nos ta biba, anto E ta nos Maestro, anto E tin interes personal den tur nos prueba i tentashonnan. Anto esei ta bisa ya ku poko despues di ku Hesus a hiba e kombersashon ei ku Pedro, El a elevá su bos den orashon na nos Tata pidiendo pa tur su disipelnan pa nan por tin bida eterna, pa nan por, pa e Dios por warda nan di e malbado. i pa santifiká nan den e bèrdat, Juan diesshete, versíkulo dos, nuebe, diesinku i diesshete. E men di Hesus a dirigí su mes na Pedro, pero el a dirigé na nos tur, pasobra e orashon ei tambe ta ta aplikabel na nos awendia ku ta biba. Hopi bon, Melvin. Hopi danki ku bo a drenta ideanan pasobra a saka un ratu fe balansa, pero bo ta mira tambe ku e señora White den den Konflikto di Siglonan, un buki ku el a skibi, página 589 ku 590, ku Satanas ta drenta laboratorio di naturalesa, tresiendo hopi pèst i desasternan natural ku a wòrdu pèrmití na dje pa kousa di desobedensia di humanidat. Amen. Amen. Anto e pida ku bo a bisa awor ei ta ta reflehá mesun kos. Kaminda Dios a permití Satanas pa tenta Jòb. Amen. Pero ta tin un motibu ku Dios a aseptá e ret ei, ku el a stòp di protehá Jòb su bienenan i su yunan. Ei sir ta pa pa Jòb por demostrá atrabes den su fe ku e lo sali viktorioso den tur su pruebanan basta e ta den servisio di e amor pa Dios. Amen. Anto anto esei ta e parti ku Dios ta eksigí di nos tambe, pa nos por tin keda konfia den den dje, pasobra te ta esun ku por bringa e pelea pa nos. Amen. Apesar di nos ta biba den un era kaminda nos ta mira desasternan natural, pest lo bini, anto ta pa kousa di desobedensia. Awor pronostikonan ku tin ri di preokupashon pa futuro no ta nada nobo. No ta nada nobo. Si nos bai bek e ora ei den Daniel dos, 28 te 30 ta bisa, Sinembargo tin un Dios den shelu ku ta revelá tur misterio. Sí. El a hasi konosí na rei Nabukodonosor kiko lo sosodé den último dianan. Anto awe nos ta biba den e último dianan. Anto e ta bisa, E lo hasié konosí, Nabukodonosor, loke lo sosodé. Esaki tabata bo soño i vishonnan ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama, miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentunan tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro. I esun ku a revelá e misterio a hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé. Kaba vidente oyentenan, Dios no ta hasi nada sin revel'é, sin revel'é manera el a bisa na su sirbidornan, e profetanan. Esei ta Amos tres shete. Ma pa loke ta mi, Daniel ta bisa, E misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu ku tin mas sabiduria den mi ku den kualkier otro hende bibu, sino pa e propósito di hasi e interpretashon konosí. Amèn. E propósito tabata pa hasi konosí ku tin un Dios ku ta preokupá pa nos. Amèn. Pa nos bida, asta pa nos por biba eternamente kuné. Anto ta esei Dios ta pidi nos. E ehemplo ku el a duna den Daniel ei, e tabata un hòmber di karakter genuino i kende su prinsipal propósito den bida tabata di biba pa Dios. I sirbi. Anto awendia tambe Dios ta buskando hendenan digno, representantenan di prinsipionan selestial i dje plan di akshon divino ei pa kumpli ku su boluntat aki riba tera. Amen. Siendo nos ta mira preokupashon pa futuro, ke tu bai? Daniel ta bol, si. Anto Dios so por revelá futuro Amen. na su sirbidornan e profetanan, manera nos a bisa den Amos tres shete. Si. Anto den Revelashon unu, unu te ku tres tambe e ta bisa seguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku revelá su konseho sekreto na sirbidornan e profetanan. Anto e profetanan a skibi pa nos awe por haña di komprondé i konosé, pasobra bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia di e buki i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje. Vidente oyentenan, kaba bo ta mira ku Dios ke pa nos. paga atenshon di loke ta pará skibí den e Santa Skritura, pasobra te so por revelá futuro. Asina mes, ruman, asina mes. Ora nos mira e pida ku bo a menshoná awor i promé ku esaki di Amos tres shete, ku Dios ta anunsiá e kosnan promé ku nan sosodé. Amèn. Ora ku nan sosodé nos por kere ku E ta Dios i ku Su miserikòrdia ta wòrdu manifestá dor di amonestá e ser humano promé ku E deramá e kastigu pa medio di Su profetanan. Amèn. Anto ta bisa bon ka ta pará skibí, Pasobra e tempu ta serka. Amèn. Kiko lo sosodé den futuro? Kua tempu ta serka? Pasobra pronóstikonan di preokupashon pa futuro ta den e ser humano, den e dirigentenan, den e den e sabionan di e mundu aki. I tambe den e e persona humilde, pasobra ora e mira kiko ta pasando ku e planeta Tera, un ta kosnan masha agradabel nos nos mira inundashon, guera, ta ta te kon ei ta ta nos pronóstiko awendia. Ya, i Santi ora e ta hinka nos bèrdat den un preokupashon. Ku ta te na unda mundu ta bai para den e situashon. Exactamente. Anto Revelashon diesshete versíkulo diesdos te ku dieskuater ta bisa, E dies kachunan ku bo a mira ta dies rei ku no a risibí un reino ainda, ma pa un ora nan ta risibí outoridat komo rei huntu ku e bestia. Esakinan tin un propósito, i nan ta duna nan poder i outoridat n'e bestia. Esakinan lo hasi guera kontra e Lamchi, ma e Lamchi lo vense nan, pasobra e ta Señor di señornan i e ta Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné ta esnan yamá, skohí i fielnan. Amen. Meimei di e preokupashon di mundu, Dios ta yama un par ku ta yamá skohí pa por representá E dignamente meimei di tur e kalamidatnan, Melvin. Amen. E versíkulonan ku bo a resa di Revelashon ei, diestres, diesun. Revelashon un tres. Sí, nan ei ta indiká ku lo bai tin forsanan maligno i korupto ku Satanas ta usa, espesialmente esunnan ku lo apartá nan for dje lealtat dje lei di Dios. Anto nan lo forma un vínkulo di union universal. Nan ta yam'é. Esei ta dies kachunan. Sí, ku nan, Satanas ta usa nan. Moises ta mustra nan ki nan di Union Europeo ku pa papia hoy di. Exactamente, nan ta forma un aliansa, un confederacion ku e proposito pa entrega poder i autoridad na e bestia, e kachu chikí ku la lanta sali riba i keme. I men di, di mesun forma ku den pasado e ta tin e autoridad ei pa persiguí especialmente e pueblo di Dios, awoki den final tambe. E ta ben e bek. Pa medio dje e dies kachu i e dies I ta kabesa. p'esei e reunionnan di cop 20 awor yegando na cop 29 ku lo tuma lugá na Arbagajan. Sí. E biaha tampoko ta algu nobo. Dikon? Skritura Eklesiastes ta bisa, Predikador unu, nuebe i dies, Loke tabata, ta loke lo ta. Loke wòrdu hasí, ta loke lo wòrdu hasí. Asina no tin nada nobo bou solo. Ke bene cop 29 ku nos ta bai wak awor aki, un di nada nobo den dje. Te mesun preokupashon ku desaster ku kiko pa wak kon ta solushoná e problemanan di mundu. Akaso tin algu ku hende por bisa di dje, Mira, esaki ta nobo? El a eksistí kaba pa siglonan ku tabata promé ku nos. Esei, esei Salomon ta bisando nos, pasobra Salomon, e, e buki di Eklesiastes ta un triste, bo mira, e ta un triste outobiografia di Salomon, si, mirando ku e hòmber di mas sabí ku Dios a dota ku sabiduria. Pero danki Dios, despues ku el a mira su bobedat, el a studia sabiduria, anto el a rekonosé. Bo por tin kuantu sabiduria ku bo ke, pero si bo no tin Dios tampoko, bo sabiduria ta bira banidat. E ta bira banidat. E ta banidat. Loke a, loke ta bai sosodé awor aki, ya a sosodé den e reino babilóniko di pasado. Nos ta ban wak anto bo ta wak kon e ta rip, e ke lo e bai ripití na final di historia. Awor ta Dios so por mustra nos e kon e niun di hendenan ku ta pretendé ku ta pronostiká preokupashon pa futuro un por mir'é. Un por mir'é, nan por solushon'é tampoko. Nan por solushon'é tampoko. Daniel kapítulo tres versíkulo uno te te ku seis. Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro, kual su altura tabata setenta kodo i su anchura seis kodo. El a lant'é den sabana di Dura, na e provinsia di Babilonia. E ora ei rei Nabukodonosor a manda reuní e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di e provinsianan pa bin na dedikashon di e imágen ku e rei Nabukodonosor a lanta. Anto e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur gobernantenan di provinsianan a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku e rei Nabukodonosor a lanta. I nan a para dilanti dje imágen ku Nabukodonosor a lanta. E ora ei el a anunsiá pa proklamá na bos altu, na bos, Un órden ta wòrdu duná. O pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma, ku na e momentu ku boso tende zonido di kachu, fluit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente. Esaki a sosodé den pasado i lo bai ta sosodiendo den e reunionnan di cop ku nos ta mira i e komunismo. Dos kos, reunimentu di tur podernan gobernamentalnan, hefenan, huesnan i tambe tur e kabesnan di religion tambe. Religion, asta di e parti ekonómiko tambe, ekonomistanan tur. Amen, di tur. Teknologia ku tur. Nan tur i ta den. Di tur huntu bo ta mira kilanan tin di bai den e cop 29 trahando un imagen na honor di un bestia. Kua bestia? El a wòrdu permití na dje, di kuerdo ku Revelashon 13, 15, pa dun'é un rosea na imagen dje bestia, i pa e imagen dje bestia por a papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imagen dje bestia wòrdu matá. Ta un ripitishon di loke a sosodé den pasado. Kon por laga paso e koi ta manera pa obligá e adorashon mediante opreshon di libertat religioso. Amen. I pa medio di leinan ku e parti sivil ta traha pa usa pa mante pa usa kontra esunnan ku ke si ke mantené nan leal na Dios. Anto nan e ta bisa ku e imágen dje bestia ta bai lanta un reunionnan obedeciendo un homber di pica na lealtad na dje of bo ta wordo mata. Esey bo ta haña den Tesalonicense, e di dos buki di Tesalonicense, dos te cu cuater, versiculo dos te cu cuater, Pa boso no wordo movi lihe for di boso manera di pensa. Ni bira intrankil pa motibu di un spiritu òf un mensahe òf un karta ku supuestamente ta bin na nos. Awendia bo ta tende hopi di kartanan eklesiástiko. Sí, tin famoso i Laudato Si. Ku kada be ta bini pa pa ku ta kartanan. Pa tene bo alerta na unda nan ke hiba mundu. Exactamente, pa acomoda e mundu den tal direccion. Juist. Anto ta bisa no laga niun hende gaña boso di ningun manera pasobra e dia ei lo no bin prome ku kaimentu for di fe yega i e homber di piká keda manifestá, e yu di perdishon, kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den tèmpel di Dios proklamando su mes komo Dios, i henter mundu lo ador'é. Esei nos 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 palabra ku Señor ta duna nos ta siña nos ke e gran krisis ta aserkando e mundo. I e Santa Skrituranan ta enseñá ku ta papado lo ku rekuperá su supremasia pèrdí pa medio di e shete kabesnan i e djes kachunan ku Revelashon diesshete ta bisa nos. Anto bo ta mira e bon kla riba e parti ku bo hasi ta buta Ta kinan, nai, ta nai tur pa bo huntu. mira ku henter mundu lo adorá e hòmber di piká, Esei. solamente ku eksepshon di esnan ku nan nòmber ta skibí den e buki di bida, i tur ku ta biba riba tera lo ador'é. Revelashon diestres, ocho. Tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku ta wòrdu matá, i nan a adorá e dragon pasobra el a duna su outoridat n'e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia? I ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Kimen bo ta mira kinan ku tin un poder ku ta move tur e otro podernan? Asina mes, manera e plachinan ei ku nos a ta, ta e preparativonan i e movimentonan ta den marcha. Akshon pa konstruí e imágen di bestia. Eseinan ta akshon ku lo hiba na konstrukshon di imágen di. Esei nos ta mira pasa ku e e kumbrenan di cop, e kumbronan di ONU, esunnan di Organisashon Mundial di Salú, ku tur ta pendiente pa I muy Azerbaijan. espesialmente despues di covid diesnuebe. Exactamente. Dus aña bintidos biniendo te bintikuater kaminda nos ta. Pasobra oktober binti bintitres bo ta mira ku a start un guera e ora ei Israel venses Hamas. Bo ta wak a start guera di Rusia, Ucrania fue binti bintidos. Ke men bo ta mira ku. E moveshonnan ta ei. E moveshonnan ta tumando lugar. Anto e ora ei nos tin di wak prome ku nos bai den un pausa. Kaminda Hesus a bisa, Lo bai tin nashon kontra nashon, reino kontra un reino, pes, hamber, etsetera. Laga nos lesa Mateo bintikuater, seis te ku ocho, I boso lo tende di gueranan, rumor di gueranan, mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Ma ainda no ta fin, pasobra nashon lo lanta kontra nashon i un reino kontra e otro, i na vários lugá lo tin hamber, temblor i tambe pès. Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di dolónan ku mundu lo pasa den di parto ta tumando lugá, sperando. E di seis angel ku tin di bai toka. Sí. Nos ta bai den un pausa i ora nos ta bèk nos lo sigui den e pronóstiko di preokupashon pa futuro. Amen. Nos lo bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmento, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Vestra. Online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba kopi, flené, pen, tambe riba pechi. Vestra. Online printing and more. Yama nos òf app nos sinku bintitres, noventa i shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Televidente oyentenan, nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Nos a keda kaminda Hesus ta bisa den Mateo bintikuater ocho, Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di dolónan di parto ta tumando lugá, pero ainda no ta fin. Dikon? Tambe ku si bo ke tin un propaganda den e programa Diálogo Universal, bo por yama seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos. Asina i ku kalke propaganda di un negoshi chikitu ku bo tin, por pasa tambe den dje. Òf si bo ta interesá den un stek ku kuater òf sinku programa riba dje ku nos ta pasando, Anto bo ta tuma un sosten chikitu i bo ta heste ku e kuater òf sinku programa. Pero bo tin di yama seis noventa i kuater noventa i sinku E di seis angel toka. Kiko e di seis angel ta bisa den e buki di Revelashon nuebe diesdos? E ta bisa e promé ai a pasa. Nos a pasa den un kos basta ferfelu ku e covid. Anto kina e ta yama e promé ai a pasa. Mira, dos ai mas ta bay sigui despues di e kosnan aki. E di seis angel lo bay toka. I mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti Dios, ke men di Dios komando, su komando. Dios ainda e angelnan mester bai na Dios pa disidí ki ora nan ta supla e trompèt. Un ku ta bisa na e seis angelnan, na e di seis angel, ku tabata tin e trompèt pa supla, lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu grandi Eufrates. Awor nos a lesa ku riu Eufrates ta un preparashon di e reinan. Pero aki nan ta bisa, Pero no por supla tanten Dios no duna permit na e angel. Anto e ora ei nos mester wak kon esei ta bai sosodé. Sí, pasobra e Eufrates aki nanan ke ta papia di dje e ta e ta un simbolismo di un frontera for di unda Dios ta retené e forsanan ku ta ehekutá su huisionan durante di seis trompèt. Amèn. Amèn. Anto e ora ei Dios wantando e bientunan di desaster pa nan no supla ainda. E ta bisa den Revelashon shete, unu te tres, Despues di esakinan, mi a mira e kuater angelnan pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali. E tabata tin e seyo di e Dios bibu, i el a grita na bos altu na e kuater angelnan na kende a wòrdu permití pa hasi daño na tera, laman. Akinan mi ke para ketu tòg pa vidente oyentenan komprondé. Nos ta kòrda ku nos a kuminsá hasi kaminda e enemigu a bin pidi pèrmit na Dios i Dios a aseptá e challenge ei. A challenge ei numa pa bai numa riba Jòb, anke abo ke buta mi kontra Jòb. Pero pa mustra ku a base di fe den Dios, Jòb ta sali Jòb ta sali viktorioso den tur. Awor nos tambe vidente oyentenan, manera Hesus a bisa Pedro, M'a mira ku e ke hasi ku boso manera ta hasi ku bagas di trigu. Kemen kada be nos ta mira ku pèrmit tin di wòrdu duná pa hasi daño na tera i na laman, bisando, No hasi daño na e tera ni na laman ni na e palunan te ora ku nos kaba di seya e sirbidornan di nos Dios na nan frenta. I ora ku e bientu i desasternan natural, Dios laga nan lòs, lo ta hopi bervelu. Pero Dios ke seya su sirbidornan i tur esnan ku ke ta na su banda promé ke laga tur e desasternan ei bai. Exactamente. Wak awor aki mes nos a pasa den un ai e di falta dos ai mas. E ai ku mundu a pasa den dje Melvin no ta no ta kiko ta. No no ta basta basta morto a kai. Ora bon dje pest ku tur e konan ku covid a trese. Anto sin ta. Sea ke ta konspirashon òf ku ta desasternan pa motibu di nos kousa. Pero e tabata mustra manera ta bai tin un fin na dje. Ah ok. E tabata basta spantoso. Sí. Pero e dia ainda falta dos ai. Pero awor e ainan ku nos ta mira ta bai bin ku ku e ta teniendo e desasternan natural, Dios lo permití e solo bira plaga tambe pa e reino dje bes. Sí. Osea, ruman. Dikon? Dikon? Dikon solo ta bai bira un tiki plaga pa e reino? Solo ta bai bira plaga pa e reino pasobra pa motibu di. E e plaganan, e e ora di shete trompèt zona, Dios ta laga su kòmchinan basha. Anto e promé kosnan ku ta wòrdu aftigrá ta e partinan di naturalesa promé. Anto Amen. anto solo lo wòrdu usá komo un arma pa tur esnan ku no ta fiel pa nan wòrdu kimá di di un manera òf otro, pero no matá. Nan tin ku sufri. Revelashon dieseis ta bisa nos e e pidi. La la mi letsele pa e videntenan sa, dieseis versíkulo nuebe te ku diesun. I hende a wòrdu kimá ku kalor Teribel. teribel, i nan a blasfemá e nòmber di Dios. Wak, si bo ripará bon, kada be ta wòrdu bisá ku dor di e kimamentu dje solo ta bini desasternan natural. Oke, keman solo a bira e sentro di tur e desasternan natural. E ta bisa e lo kima teribel i nan lo blasfemá e nòmber di Dios, kende tin poder riba e plaganan aki. Kemen Dios tin poder riba tur loke ta sosodé i nan no ta repentí i duna gloria. Dikon? Pasobra e di sinku angel a basha su kòmchi riba e trono dje bestia, i su reino a bira skur, i nan a morde nan lenga di doló, i nan a blasfemá e Dios di shelu pa motibu di nan dolónan, nan yaganan, i nan no a repentí di nan obranan. Kua obra? Dor ku nos ta sigui kere den Dios solo. Sí, Atele aki. nan obranan di idolatria ku blasfemia, kesei, nan no a repentí di nan, nan a keda hasi nan mesun kos. Ke tu bai? Bo ta mira ku e sistema papado ta karga e solo komo un símbolo su dilanti riba e plachinan aki. Anto e ora ei su reino ta bai birando skur. Ke men, su reino ta bai bira un reino di skuridat, di doló, di sufrimentu. Anto nan no ta repentí di nan obranan malu, pasobra nan ta sigui kere den e dia solis introdusí komo e Sabat. Pasobra si bo mira awor e dia di deskanso, unda nan ke bai? Na dia solis. Dia solis. I e parti tambe ku bo a menshoná awor i ku apesar di di nan situashon, di nan sufrimentunan, nan lo konsiderá e plaganan en bes di un manera pa nan por bira, nan ta konsiderá nan komo un demostrashon dje poder di Dios, lubidando ku ta nan mes a plania e lucha ei kontra Dios. Amen. Revelashon dieseis ta bisa nos tur esakinan ta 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 preparashonnan pa nan por hiba un lucha di e dia di e gran Dios Todopoderoso. Amen. Pero kiko nan hasi? Nan a oponé e Sabat di shete dia di Señor. E kambio di lei di dje. I p'esei e nashonnan, pueblo i reinan lo lo wòrdu destruí, paso nan ta nan ta na lugá di bai na e Sabat di shete dia di Señor Nan pa ta pa pa yega na un solushon, nan ta nan ta bisa kulpando. bai na e dia di solo pa solushon. Ta p'esei Exacto. solo mes ta destruyendo nan. Exactamente, enton dor cu nan tambe ta bisa cu ta Ta esunnan ku ta mantené nan fiel na e di shete dia di adorashon ta nan ta e problema, ta nan ta kousa e kem'é. Amèn. E ta bisa, E awanan ku bo mira kaminda e prostituta ta sintá ta pueblonan i multitut di nashonnan i lenganan. I e dies kachunan ku bo mira di e bestia, esakinan lo odia e prostituta. I lo desol'é i hasié sunú, i lo kome su karni i kim'é kompletamente ku kandela. Revelashon diesshete diesshete ta bisa, Pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito, dor di tin un solo propósito i dor di duna nan reino n'e bestia. Ke men henter e propósito ku nos ta mira ku mundu ta pasando aden? Ta dor di un solo propósito duná na nan pa ehekutá loke Dios a pronostiká kaba na unda e mundu ta bai. Eksaktamente. Atraves di e e e shete kabes i e dies kachunan ku ta e podernan polítiko, ekonómiko i tambe nan ta inkluí e nashonnan ku a presta apoyo na e kòmplòt di e E muhé, e muhé ku ta sintá riba e hopi awanan. Amen. E awanan ta representá nashonnan, pueblonan, lenganan, idiomanan tur. Anto nan sa, nan sa ku ta destrukshon di nan, nan mes ta bai tuma i nana. Sí, pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito. Propósito di ken? Dje e, e, e muhé. Sí. Comprende? Anto tur ta bai su tras. Keriendo ta un solucion. Pero Dios ta e tras nan, pasobra Dios ta bisa, dor di tin un solo proposito, dor di duna nan reino na dje. Sí, anto nan no por realisa tampoco cu ta Dios mes tambe lo reuni nan aya n'e bataya caminda e lo derota nan. Pasobra e ta bisa te ora cu e palabranan di Dios keda cumpli. Exactamente. Kiben Dios ya a pronostica futuro, pero nan ta preocupa, nan ta den un preocupacion pa futuro. Exacto, paso cu e mundo uni, paso na e e e bestia ke trata di uni e mundo, no? Di acuerdo cu Revelacion dieseis, diesdos te cu dieseis, pero tambe Revelacion diesshete, diestres. Amen. Esun cu bo a caba e resti. Bou di liderazgo e bou di su liderazgo e uni mundu. E kos ei no ta kuminsamentu dje etapa final dje guera di e gran dia Dios Todopoderoso. Amen. Ta asina e guera ta final ta bai kuminsá. E ta wòrdu plenamente deskribí den Revelashon kapítulo diesnuebe versíkulonan diesun te ku bintiun. Kaminda ta pa. Sí, kaminda ta papia dje sena, invitá e águilanan bin sena. Ta, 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 ta kabamentu dje guera esei ta. Dus, nos ta bibando Melvin i vidente oyentenan na kabamentu. Nos ta papia di e di seis seyo kual nos ta biba kinan. Amen. Danki, mi ta kòrta bo, pero pa mi dis bisa en bèrdat e di seis plaga ei ta preparativonan pa e bataya final ku nos a kaba mira ei. Amen. Kemen bo ta mira ku no tin mas kaminda pa bai, vidente oyentenan. E ta bisa. Ora tur loke Dios a revelá keda kumplí. Amen. Ya, esei ta esun ku sa futuro desde prinsipio, esta Dios. Den e dianan di e bos di e di shete angel, pero awor aki nos ta splika vidente oyentenan e di seis angel. E di seis angel ta pará i nan nan ta bot'é den nos Tata Ta nos a muska mira bai tur e bin. preparativo ku nos a mira di kòp, di kiko, ta ta di seis nos ta den ta preparativonan pa tuma e ora di shete done ta e bataya final. It's finished. Anto ta bisa den den Revelashon dies versikulo ocho, Ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora ku e ta kla pa toka, E misterio di Dios lo ta cumplí manera el a anunciá na su sirbidornan, e profetanan, i lo bai tin un tera i un shelu nobo. Kimen ta p'esei nos mester prepará. No kere ku e tera ku e shelu aki lo bai haña un un bista nobo manera nan ta pronosticando. Un cambio, un mehoracion, final di dje kimamento ta bin. Dios ta bisa lo bai tin un tera i un shelu nobo, di acuerdo cu Isaías 65, versiculo 17, i tambe Revelacion 21, unu te cu sinku, Pasobra mira, mi ta crea shelunan nobo i un tera nobo, i e kosnan di ántes lo no wòrdu rekordá mas, ni bin na memoria. Mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. Mi a mira e siudat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùit torná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, e lo biba meimei di nan. I nan lo ta su puebel, i Dios mes ta meimei di nan. E lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, lo no tin yoramentu mas, lo no tin doló mas. E promé kosnan a pasa. Esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. El a bisa, Skirbi nan, pasobra e palabranan aki ta fiel i berdadero. Pues, esei ta e pronóstiko di Dios. Sa ruman yanga e pida ku bo a menshoná, bo a menshoná Isaías 65, sa? Versíkulo diesshete. Eksaktamente. Anto bo a menshoná awor ei Revelashon 21. Amèn. Ke men di Isaías ta deskribí nos shel i tera nobo ku lo a eksistí si e pueblo di Israel lo a hasi kaso dje mensahenan dje profetanan i si nan lo a kumpli ku e propósito divino despues di koutiverio. Pero nos sabi ku nan no a kumpli. Anto awor Dios e promesanan ei a pasa over na e pa e e iglesia di Dios awendia. Ku ku lo bai ta e remanente final ei, nan ei lo sun, e ta wòrdu yamá tambe e Israel spiritual. Nan ei e promesanan ku e Israel literal no por a kumpli kuné, ta pasa over bin, anto el a bai lesa nan kaba kon nan lo ta. No ta bai tin niun sufrimentu, nin keme mas. I ta p'e motibu evidente oyentenan, e yamada ta bini kada be na kada un di nos pa aseptá Hesus den nos bida, pasobra esun ku ta sintá riba e trono ta bisa, Mira, mi ta bai hasi tur kos nobo. I el a bisa, Skirbi, pasobra e palabranan ta fiel i berdadero. I esnan ku vense e bestia lo ta kuné. Laga nos wak esei na Revelashon diesinku, versíkulo dos te ku kuater. Mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen, riba e number di su nòmber, pará riba laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta un kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i un kantika dje Lamchi, bisando, Grandi i maraviyoso ta bo obranan, o Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo Rei di nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur nashonnan lo bin adorá bo dilanti, pasobra bo obranan ta hustu i a wòrdu revelá. Dios su obranan ta hustu, Melvin. Amèn, ruman, amèn. Dios ke mustra nos awe tardi un biaha mas ku tin pronóstikonan di Preokupashon pa futuro, pero pa esnan ku ta kere den Dios no mester ta preokupá. Nan no mester tin miedu tampoko. Amèn. Pasobra Dios a pronostiká un futuro asina briyante i gososo pa kada un di nos. Anto el a mustra nos kon lo bai ta. Tin un himno final di viktoria lo wòrdu kantá dor di esnan ku lo wòrdu reskatá dor di Hesus. Mi ta kontentu ku bo ta bisa e un himno. Un himno final, un himno ta. Anto eseinan tur e ta e ta menshoná nan ta pará na e portanan dje siudat pa Kristu por koloká e korona vensedor riba nan kabes i entregá nan e arpa di oro den nan man, pa muzik di viktoria tambe zona. Manera Moises ta mustr'é riba e planchinan aki, i nan a kanta e kantika di Moises. Nos ta kòrda ku ora Dios a saka e pueblo for di Egipto, kual ta símbolo di diosnan falsu, piká, etsetera, tambe nan a kanta viktoriosamente. Anto p'esei na final di historia nos tambe lo kanta un kantika di Moises, e sirbidó di Dios. Anto e angelnan lo para gosa nos. Amen. Anto e angelnan no por kanta e kantikanan ku nos ta Pasobra kanta. nan no a pasa di e eksperiencia ei. Amen. Esunnan ku la pasa dor di eksperensia i so por kanta e kantiki. Ke men vidente oyentenan, tin dos ai mas na kaminda, pero unda abo ta pará? Hala na e banda di Dios pa e ai nei no mishi ku bo, pa bo por tin e seyo di Dios. Amen. Pasobra esnan ku tin e seyo di Dios, e ai nei no por mishi ku nan. Amen. Sino Amen. prepará pa e Jerusalèm nobo ku lo baha. Cual ta e bida nobo cu nos lo bay biba cu Dios. Cu bon Dios bendiciona bo awe tardi Amen. cu loke nos a trece pa bo por prepara bo mes. Pasobra Dios ke pa nos tur wordo salba. Amen, ruman. Amen. Pero e boluntad liber di cada un di nos e no ta Manera, mishi cu. manera nos a bisa dilanti, e forsa poderoso motriz mas fuerte e boluntat, pasobra ta atraves di dje ora bo entreg'é bo ta wòrdu kambiá i transformá. Amèn. Pa ora Hesus bini bo tambe por tin parti pa biba kuné eternamente. Amèn. Pero nos lo bo lo no sera sin un palabra di oracion i nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi bo a revelá na nos i a pronostiká na nos un futuro briyante apesar ku tin pronóstikonan di preokupashon pa futuro. Permití pa kada vidente oyente ku a mira òf ku lo bai mirando e programa aki por komprondé ku nan tambe por ta viktorioso riba e bestia su imágen i ku ora bo manifestá den nubenan di shelu, nan tambe por tin parti pa biba ku bo eternamente. Permití ku esei ta nos eksperensia i nan eksperensia. Asina ku ora bo manifestá i e Jerusalèm nobo baha for shelu, nos por ta kla, apto, pa biba eternamente ku bo. Sí, Señor. Tur esakinan nos ta pidi, nos ta roga. Huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Amen. Un felis tardi te aki dos siman ku poder di Dios. Chao. Chao. Bendicion ruman. Sí. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 68 04 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kòpi, flené, pen, tambe riba un pèchi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías 1 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa.